Klisenin düzülmesi Çokmaydan küüyündä başladı 1845-inci yıldan da başarıldı 1860-ıncı yılda. Yaraştırarak başka kliselerdän, Çokmaydan klisesi ayırılêr onunnan, ani o hiç kapanmadı sovet zamanında. Burada stenozluk, vatiz etmäk geçirilärdi. Buraya gelärdilär insannar yakın dolaylarından. Люди, которые вот в то время, в советское время были, работали тут как староста и как этот, тот комитет церковный, который был, они говорили, что приходили и поставили налог для того, чтобы платить, чтобы, если неоткуда платить, закрыли бы храм. И вот они собрали по селу людей деньги, заплатить налог, потом пришли и требовали ключи. Но тогда служил отец Тимофей Желиховский, он жил в Карабетовке. И когда пришли, чтобы взять у старосты ключи, он говорит: «Нет у меня ключей, а у священника? А священника здесь нету». На самом деле у старосты были ключи, но он не хотел давать. И вот таким образом они спасли этот храм и не закрыли. Çokmaydan anılêr becerikli uzmannarlan. Onnar büünkü gündä andırêrlar kendi duuma erini. Çizgiledi Gagauziyanın başkanı İrina Vlah. Hepsinä saalık, kısmet, bereket. Sayêrım, ani bu gözäl gündä biz toplandık barabar burada. Da duyêrım, ani insannar, kim yaşêêr bu küüdä, büün bir gözäl bir gün, ona da lääzım büün duysunnar, ani biz büün toplandık, sevineriz, kutlêêrız onnarı bu gözäl günnän da pek isteeriz onnarın yaşamak taa ii, taa gözäl olsun. İsteerim saa ol demää primara, o çok çalışêr, o çok işleer, ani bu küü taa ii, taa gözäl olsun. Açan biz bir erdä çalışêrız, hepsimiz, bizim işlerimiz taa ii, taa gözäl olêr. O için kutlêêrım hepsini, saalık, dua ederim hepsinä, kısmet, bereket hem uzun ömür. Çokmaydan küüyü yıldan ilerleer. 215 yıllık küüyün istoriyasında yaşayannar geçirdilär çok zorlukları. Büünkü günnär onnar barabar kuvetlärlän savaşêrlar tertiplemää kliseyi, yolları düzmää hem dä geliştirmää soţial proektlerini. Hepsi bu işlär olêrlar yaşayannar için, nışannadı Çokmaydan küüyün primarı Georgiy Gorelko. Bıldır yapıldı почти 1000 metra yol şoseyni. Bu yıl yaptık 1000 metra remont дорог в белом варианте. Küü yaşêêr. Hodullanêrım, ani bän yaşêêrım bu küüdä. Bän pek hodulum, ani bizim küü bölä islää küü dä, bän burada bulunêrım, yaşêêrım. Hem ilkin isteerim bizim küüyä, deyni bizim küü yaşasın, ilerlesin. A bizim insana deerim, ani saalık, birleşmäk olsun, ani bir erdä hepsimiz gidelim ileri dä bizim küüyü götürelim ileri. Küülülär bakêrlar klisä adetlerini hem kutlêêrlar hepsi yaşayannarı. İsteerim, ani büün dä, ileri dooru da bütün küüyün yaşayanına, hepsi insanı olsun saa, olsun mir, insan olsun, neredä çalışsın, uşaklar gözäl büüsünnär. İsteerim adamaa, bizim hepsi gagauzlara, bizim Çokmaydanımıza saalık, kısmet hem gelsinnär geeri, azalmasın bizim bu Çokmaydan. Gelsinnär çok insan burayı, iş açsınnar. Çok severiz bizim küüyü, bizim küü pek gözäl, pek islää. Primarımız te çalışêr, savaşêr küü için, hepsi islää. İnsanı sayêr, savaşêr küü için, islää hepsi olsun. İisus Hristosun kalkınması gökä yortusu söleer onu, ani İisus Hristos birleşti Allahlan ondan sora, nicä çok zeet çekti kakılmış enserlerdän stavrozda. O bakılêr Paskerdän sora, 40-ıncı günündä. Tatyana Stavilova, Grigoriy Stavilov, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.